ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح في هذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هادي صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله فيا معاشر المسلمين أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقوله تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله واعلموا أن خير كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala dan tuamala alitan di kapakapanalaman sang Allah ta'ala upin baraman alimu ay pambagay niya na sa irabagdano o kamla gaday ulitan di kapagintaw si sagin kaya niya. Isa pinakamala alimu ay pambagay Allah Ta'ala sang mga urip panian at inyan di ipamili mga urip panian naso kapambagyan sa hidayah taufiq sa dinyan di ikang gulaw-la asisa yang koto akalabag simba ang kababayan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaya ba yan sir ka a Muslim, mu'min namaraan ng nabing kalibig panalamaksan ko Allah Ta'ala kakana ubang kanan piyagap na inabot ka na ubas suminawang ka nabas kanyan imiyalwin po kaya maluwin ka ang Muslim na bumumin kaso Allah Ta'ala iminilisir ka sa kaya maluwin ka ang mu'min na Muslim. So Allah Ta'ala bigyan ka sa tawfiq turuan sa dikang gulaw-la sa jim kutuasin basang Allah Ta'ala kanabak ang kababayan Allah ang kasabapan o kagaparulyan kakulim Allah ang pembali alalan ang kapakapentang pasagin kutuas surga o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang marip na Allah Subhanahu wa Ta'ala sunabitan ng Muhammad alaihi salatu wassalam nasiyubor ang tanaw Allah Subhanahu wa Ta'ala sa limog na gaggaw ang tanaw Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamuan o kang nagintaw tanaw sa gen kay dunia nabiyan duan tanaw niyan nabubing kunanaon tanaw niyan si kokapyaw kang nagintaw tanaw sa gen kay dunia Namugyang punto akak parulian tanong kuli mo huwawa akak pangampun daw tanong kusur Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inaliwanan Allah Ta'ala sa Quran. Dahil yasuwami siya katib Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dahil yasuwami siya katib Allah. Sangko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inun tanagagaw na muli mo si Pukadandan o inag na Allah Ta'ala si sagyan kaya dunia. Naayaman ang nasakatano ang mga bawata ng Adam, mga manusia, kasunabitan ng Muhammad alaihi salatu wassalam, nasiyugo si kung mga manusia, nagusiyugo panasiin kung mga jin. Sunabitan ng Muhammad alaihi salatu wassalam na limon nagugagaw, kung kiyasugon Allah Ta'ala siya rakatan wa ayamanan niya ng mga manusia. Ang buhat anu ada. Taman si kuayamanan niya ng mga pangangayaman. Piyanduan tanu Allah, piyanduan tanu Rasulullah si kooke, aki pendudunaan tanu sangku Allah Subhanahu wa Ta'ala, kibentan tanu sangku Allah Ta'ala. Piyanduan tanu nakuping kunanawat tanu Rasulullah si kooke, aki beban tangan-tangan ko ginawatan kung kababaloy tanong manusia kung kapagintaw tanong sa gengkay. Pingko na naod tanong kung nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sagyang ko tuwa oke aki beban tangan ko lagi ka ayamanan niya ng manusia. Si sagyang kaya hadith aina yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam am yakaltul Mu'adh bin Jabal Lakusu Abu Dhar radhiyallahu ta'ala anhu. Inari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kaya pandu aniyan sa rakatan wa mga umat yan. Unggulaw na o manusia agyuti mabali ang kapinta kasi kuning kani kapagintaw sa yan kaya dunia napakatido so kapagintaw ka nagkaparuling ka. Sulim ko Allah subhanahu wa ta'ala na imbagayra ka Allah ta'ala sumasisimalaw ka kapakapuntaw ka sa kusurga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ego Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa yan kaya hadith tanaw apan doon narakan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kailangan o kabaya ka so kantigulay sa yan kaya dunia kabaya ka maparing kasulim o Allah nagbitan ka agyan kaya talo panduan narapakong nabing kaas Muhammad sallallahu alaihi wasallam panduan narakatan o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang talagyan ko ito at talo inabi Rasulullah sa agyan ko ito hadithu Mu'adh bin Jabal Abu Dhar Pagkanaran nagtigyan ittaqillaha haythu ma kun. Kalau ka nakaantigyan sa Allah sa mapiyaan ka mapapadalang si kuliyaw. Mana? Nagyan ang sukipan taga sangko Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay okay. Akipapan taga sangko Allah okay at kanyang share kasagyan kay ayamanan yan na dunia. Nawa kailan Allah Ta'ala sagyan kaya dunia sahabat da ang lakit lang may share ka Allah Ta'ala nawa kailan Allah Ta'ala sagyan kaya dunia sabada ini pandur ka Allah nabubada ini sapar ka Allah subhanahu wa ta'ala ay kader Allah subhanahu wa ta'ala sa yaman na Quran أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون ومن يريد من أكيد الله تعالى ومن يسأل من السجن كي دنيا سأل أنك لم يمسيركنه سجن سيكوكي أن نركنه كل سجن كي دنيا بدأ ini pandu siarkanu naku bada ini sambar siarkanu naku baju ini teman takkan kada ko ginawa niyo aw bang kanur kami dipakan duda ati Allah Ta'ala
Kasiguro-siguradon na pakadlot kanusang ko Allah nasana ni samyang gadabak kasagyan kaya dunia lagi ito din ikumang kasi sa aluman amori na umarpi amyang gadabak kasagyan kaya dunia na mapi akumang kasi sa aluman amori na umarata amyang gadabak kasagyan kaya dunia na marata akumang kasi sa aluman amori. Kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kena kasu Allah sabab ya anda kamadan tabu si kuliah ulun inagay kung mga mga tabi'in, mga salafus salihin, ang tunay ukit na kikalakaltasan ko Allah Ta'ala. Ibu Umar bin Abdul Aziz, isa kong mga kuluan kong mga Muslim. So Umar bin Abdul Aziz, kaya pakanda to iyan na tanto amid kumpiya sa mga Muslim kumasali. Ayat 3 naman, nagyan ko tuwang kalaksan ko nakanaw ba so kada kal ikapan masako kadundun na bu kada kal ikapanang bayan ko kagawin. Ayat 3 naman, nagyan ko tuwang kada kalakasan ko Allah Ta'ala tarku ma harrama Allah wa ada'u ma iftarada Allah alayhi. Ayat mana niya nagtigyan naso kita ka sisagin ko to amanin manin ini sapar raka wallahu ta'ala nagusuking budalan naka umanin manin ini subur ka wallahu subhanahu wa ta'ala yuti mana akalak sang wallahu ta'ala ini sapar raka wallahu ta'ala din ko to akatubu kamriba na upin kana kasangko ay kana kasawallahu ta'ala na manane na pinakita. Ini subur Allah Ta'ala yang kotua sampai naukito ikala kasangwa Allah Ta'ala na panang gilaing ka o makapapakalpas sampai. Ini promis Allah Ta'ala kung mga tao amalakan sangko Allah Ta'ala asiran imakapangbagiin sangko surga o Allah Ta'ala. Innal muttaqina fi jannati wa na'im magtaan sa mga tao ang maalakan sangko Allah Ta'ala nasiran di makapupantaw sa gimkot wa surga Allah Ta'ala aday ang suliran di kapagintaw pagyan kaya dunia mga urip na Allah Ta'ala na darpa usarigidan abakalimpang akalimpang kanian ko kapagintaw kaagka lipatan kaswa Allah Ta'ala aditat at sukang gaya gumaya sisagin kaya ayamanan yan na dunia na sa anuman amori na umakasurga ka na dahil sa leon sukang kaya gumayan na umakanarakan ka na dahil sa leon agyan ko to ang kasupiin at kapagintang kasisagin ko to ang narapadihan na naulbidahin sa ito. Yan ang emanan yan na panduan na rakabtanong. Unang itanong Muhammad alaihi salatu wassalam na kung panduan na rakabtanong Allah subhanahu wa ta'ala alalayon yan gawagan sa kabtanong ang yamarad kaya ya ayyuhalladzina amanu taqullaha faiskanwa min amaradjaya ilahi man kalalayon takawagin Allah Ta'ala sa pagtanong min amaradjaya sabab sisagyan ko to akap kababayan niya na siya rakagtano sa ayan na kababayan na siya rakagtano na makapultaw talo ko surga iyan kaso Allah subhanahu wa ta'ala nagtanto amana ini musi ko ayamanan yan na mga orip pa niyan sa kapakapultawirang ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Iskanwa niya marati ko Allah Ta'ala nakalakalius Allah sa pananggilain niyo baka no kapantag yang kawampag sa di ka no kapapantagan ang mga tao ay manan ng mga Muslim. Si kumasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung kalay mo Allah Ta'ala siya nakatano sa yan nakabayan na makapuntaw tano sa kusurba Allah Ta'ala naliya kay sa anong naso Rasulullah na paliyan sa mga sahaba niyan. Yan nagyang kuntuwa ba'i amahawid sa wata apang kakalinin niya natin po kawata yan. Ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung mga sahaba niyan inuaktigin nagyang kanan abay keraunian agyang kanan awataya na ulugan yan sisagyang kuntuwa hapoy ito mga sahaba ya Rasulullah di niya nagkaraw di niya nagkagaga sabab sagyang kuntuwa kalai limo na bugagaw o ina si sagyang po ito ay manan yan nawata yan. Katawan talwagin po ito akala igagaw o mga ina si ko mga wata.
Samantan na mana niya na mga dad. So mga logs. Owan. Nagkang tuwa mata igagaw. Solo kasi kuwata yan. Ayaw kala sa mga logs na pigiran na lalong kanalagan suwata na wata ka na suwata ako. Kababaliw niyan akap kababae ikaw kasuwata ka na umaw puso ka tagunti kayo ayaw mana niya na magkanta. Di niya nagdadala ating mga sahaba o Rasulullah. Tigaran ko Rasulullah. Ano na inisamba ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan. So at tigyan na sulimu Allah Ta'ala. Sa kapag kababayain niyan si ko mga uring pa niyan. Sa kapaka kwentayarang kusur na. Adis sira na mahulog sa liyan po tuwa ako'y unarakadyahan ng mas mara. Sulimu Allah. Gataw ko Allah Ta'ala. Saan ko mga uring pa niyan adis sira na mahulog si sa liyan po tuwa ako'y unarakadyahan ng. Yan ang ipadala panduan na nakatan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikatwa panduan na nakatan ng Rasulullah. Nasa magsisagyan po ito ang kababaluin ng manusia. Ang piya kabaluin kaamala palisang kuwa. Narapaan ng manusia yan po ito ang karibat na buhay mana niya nagkaripat. Kasangkaanan ang kayaan na nakatan ng Allah Ta'ala. Kainumituin sa manusia sa insan. Liannahu mahallul khata' wan nisyan. Bituan sa manusia sa katano sa manusia insan. Kagi sa manusia na narapaw ayaman niya nakaribat na kalipat. Pagkaribat tano na buhay man niya na pagkaribat tano. Di tano di imakan sa kada manusia ayaman niya na bali makapanggalbak sa kadustaan. Ayaman niya na manusia tano. Karibat tano. Nalimu Allah Ta'ala. Sira katano, di mo naman tanong Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam na pinggulan na tanong yan si Kukokin akab kapunas na bukab kaparulian tanong sa gyan ko to arila Allah kabkapunas agyan ko to akaribatan na bukadustaan alitan limang gulaw lakot tanday ulitan ni kapagando sa gyan kaya anto na itikman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagibat na manusia agin po ito akap karibatian po kaya ano yung Rasulullah. Kullu bani Adam khata'un wa khayru khata'in at-tawwabun. Suramuan umbo at ano Adam na namun siranda na magkaribat. Na ayat pinakapirmiro na kung pinakamapi ako karibat na agin po ito mga tao alitir tawbad sangko Allah Ta'ala. Ayat kamas sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ipandu yan si Rakatan. Si kumipantang, kukipapantang ang tanong ko ginawatan. Natin yan, wa atbi'i sayyi'at al-hasana tamsuha. Tundo ka na kaatin yan, sumapya ko kapakang gulaw ng kasamarata, kamantaan as sumapya, na mapapakatasik yan aging ko to amarata amiyang gulaw lang ka. Pagkapunas yan aging ko to amarata ayamanan yan namiyang gulaw lang. Kaya naman aging ko to panduan na rakatan o Rasulullah. O kibabantagan tanong kung ginawa tanong, ang tunay okay, akaplong piwatan kung ginawa tanong. Ang tunay okay, ayamanan yan, nalitan ulit kapakatubat sang Allah subhanahu wa ta'ala. Ika naman ito, amya kang dusa ka ko kadon daw. Nadin kayo ng panayawa. Ay mana niya nakapinta iron. Okay. Kasana na sa kaptanuling kaon ng dugang katubat sangko Allah subhanahu wa ta'ala. Gulo na kasaya mana niya na mapiyang dugang kapkapunas yan agyan ko to ay mana niya na niyang kalabak ka ay mana niya nakadustaan. Sulabitan wa Muhammad alaihi salatu wassalam namya alwin yan agyan ko to akala ilimu Rakatan Allah Ta'ala Pakatan tali mo ano Allah Ta'ala sa orin paniyan Amiyakan mo sa sipok kang gawi sa kaptubat yan sa kapreliran Allah Ta'ala Pakatan tali mo yan sa orin paniyan Amiyakan ko nindo sa ko kagawi sipok yapin tayron sa ayamanan yan nagtubat sa ko Allah Subhanahu wa Ta'ala Inali Allah Ta'ala Sisa Quran at tiyawag yan sa ayamanan yan na mga orin paniyan Adi makang pada magsayamanan yan nakadustaan. Di mayamanan yan nagdalibat. Iba Allah Ta'ala. Qul ya ibadiyya alladhina asrafu Qul ya ibadiyya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Tiba Allah Ta'ala siliku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pero angka ko mga urit pulakan asira nito sa mga tao ang yakang kalabag sa kalustaan sira nito sa mga tao ami malawalis siran sa gyan kaya dunia dasiran penamanan yan na mawapak latak na tulir rahmatillah sa ubasira na kada isalimu kada isa ilang kulimu Allah subhanahu wa ta'ala Bapak kalam yang kedua kalustan sagan kaya dunia Mia kasina kami akan tubuh kamanginsan mia kapamunuka na asar kada kau nakapantag ya kawapat na amay katapapay kasang ko Allah Ta'ala amang ni kau sarila na umiyugso Allah Ta'ala na perila ang kau Allah subhanahu wa ta'ala yanan ikalai limo gagaw Allah Ta'ala sirakatalo so Fir'aun la'natullahi alayhi sipo kaya panutulaw no Jibril alayhi salatu wassalam sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sisagyan ko to masa kapuldian umasa kaya tundugan yang si Musa pembuatan Israel sagyan ko to masa kapuldian ang ilang dayan kung ginawalian alin na pagkaligtas kaya giraging sumanusia na igiragyan dami ang kung ginawalian ada na kaligtas dan ayamanan niya nakapakasurvivian na diito papay na kudiin ayamanan niya na sulindar sa tarunto. So Fir'aun na midya papay sa tarunto sangko Allah subhanahu wa ta'ala kung kaya naman yan sa lista niya napakasurvive kung kaya diyan ang tunay pitiro yan kung kaya panutulon Allah ta'ala amantu billadhi amanat bihi banu Israel wa ana minal muslimin Piarat kaya kanatigyan so piarat kaya ang buhatan Israel Fir'aun la'natullahi alayhi saging putwa kaya yang kukawapat at kawapat sa kanya na di makasurvey ay akin na pitiro yan alarambukum wal'a'la si kumasa ay maananya nagkalugaliampan ang pitiro yan ko mga tao sa kalimituhan niyo amang puro humana saging putwa masa na niya kapangin benar piarat kaya kuwatigyan So piarat kaya ang buwatan Israel na padakuat tigil si kuyamanan yan ng mga Muslim. Tigo Jibril, kukya pantulan yan ng Rasulullah, udah kuat tigil, magpungus. Uli nakapangarapakis yung mari o Fir'aun sa niyang kutuwa basa na praot ka na agagaw sa Allah Ta'ala na perilaan yan sa kuyamanan yan ng Fir'aun. Dapat tari mahagyan ko kuyamanan yan. Nagtawag ng Fir'aun sa magsisagyan ko kami sampay kumasa alin tirimaan ko Allah Ta'ala agil po to taubat ulit po niyan anda din ikapakat tani mo agil po to aniyawak ko bakaran amaliyus sunyawa nadan at tirimaan mo Allah Ta'ala taubat ulit po Allah subhanahu wa ta'ala ay pandabat ka may doon na parilaan Allah Ta'ala sa Fir'aun ay nangin nagpintero yan sa kanintuhan niyo magpuro umala kinuha niya sa kapar so Allah subhanahu wa ta'ala na ayat pada saka ori pada Allah ta'ala pamparakian yan so Allah nagwayamanan yan na kumanda na gawin na simbahan yan so Allah pamparakian yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na amin kagapapekasan ko Allah ta'ala na ayat pada saka idirilaan ko Allah subhanahu wa ta'ala itikiyaan yun Allah ta'ala La taqnatu min rahmatillah ubaqanu qalaysa inam kulimu Allah Ta'ala La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a Maka na sa Allah na iprilayan sa kalendan o kadustaan ulit na Allah amay kadito at papay na bumamang ni sarilasan po Allah subhanahu wa ta'ala Yanan ikalwa ayamanan yan na pandugan na ramat na ng Rasulullah kung ito pantagan tanong kung ito ang tanong. Ay pandugan na ramat na ng Rasulullah na tigyan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Kiyanan so pantagan tanong si Pusalakaw si ramat tanong. Pagparangayin ka tigyan sa mga tao sa pagparangayan ay amanan yan na mapya. So nakagdaruhan ng Islam na ayaw ito ng Rasulullah sa ayamanan yang nagaman na sukapya upang parangayan.
kan duduna sarakaw di sarakaw na mapiyas o ayamanan yan napaparamayan na kaon. Lagi dekat sa agama, naguruyo dekat sa ayamanan yan nababusa, ngalinsan ayamanan yan, di karoon sa bangsa, di karoon sa agama, na kaya din apan doon ang Rasulullah na pagparangay kasiran sa mga pipya. Kaya katero Rasulullah wa khaliqin nas, pagparangay ka sa mga tao. Kanawa niya pitero, pagparangay ka sa mga tao sa mga piya. Rambong kadon ng mga manusia. Kanawa niya pitero, ang pagparangay ka sa mapya sulagin ka ayamanan yan sa bangsa. Pagparangay ka sa mapya sulagin ka ayamanan yan na Muslim. Kaya inalinian na kadon din mga tao na pagparangay ka sa ayamanan yan na mapya. Kaya dito agama at diyan ad-dinu huwa husnul khuluq aya agama na giyanan so kapya wa manan yan napaparami. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.